Apakah kalian tahu bahwa Ceetah adalah satu-satunya kucing besar yang tidak bisa mengaum? Meskipun mereka termasuk dalam keluarga Felidae yang sama dengan singa, harimau, dan jaguar, Ceetah memiliki struktur pita suara yang berbeda. Alih-alih mengaum, Ceetah mengeluarkan suara seperti mendengkur, merengek, atau bahkan menciak seperti burung. Hal ini disebabkan oleh pita suara mereka yang tidak memiliki ligamen yang memungkinkan mereka untuk mengeluarkan suara dengan frekuensi rendah, seperti yang dilakukan kucing besar lainnya.